Syedara-syedara ulôn tuan mandum, uroe nyoe 61 thôn geutanyoe tapeumeurdeka droe teuh sebagai bansa nyang meurdeka. Dalam masa, dalam kurun 41 thôn nyoe, le that peue nyang ka teujadi, keumajuan, kemunduran, saléng meugantoe-gantoe, hana pré-pré, meujan-jan maju geutanyoe, meujan-jan meuturot, meujan-jan maju, meujan-jan meuturot. Meujan-jan tateumé keumeunangan, meujan-jan gadôh keumeunangan nyan. Nyoe lagée ka lheueh geupeutreung lé Abu Miram nyoe, nyoe bandum sabab kareuna buet geutanyoe hana beu, hana beutôi-beutôi ikhlas. Hana memenuhi syarat nyang ka lheueh baca nyoe, padum peuet boh syarat. Supaya geutanyoe meuhasé dalam saboh-saboh peukara. Tapi seulama 41 thôn nyoe, nyang paleng parah nyang teujadi ateueh geutanyoe, nyang paleng rayeuk salah nyang ka geupeubuet lé bansa Aceh, lé rakan sipeujuangan geutanyoe, na kheueh peue nyang teujadi 12 thôn nyang likot. Watée jak teken MoU di Helsinki, nyan saboh keusalahan nyang ikheun lam bahasa Inggréh, almost irreparable. Karab hana mungken teuma peubeutôi keulayi. Idum nan hék pat peubeutôi keulayi. Sehingga bak watée nyan geutanyoe beutôi-beutôi lam keuadaan leumoh that-that. Hana daya meubacut pih. Saboh bendera bak watée nyan ureuëng Aceh hana keumah geuék lé, dum nan leumoh. Padahai geutem maté meuploh ribée ureuëng Aceh nyang ka syahid bak geutem bendera nyan. Tapi lheueh peujanjian Helsinki, saboh bendera, meunyoe na ureuëng peuék di Aceh, ditimbak atawa disalang glak tanpa proses huköm. Dek nan, dek nan meutumpok geutanyoe bak watée nyan. Tapi alhamdulillah, deungon na geutanyoe padub ureuëng droe di luwa nanggroe watée nyan, di Stockholm, di Denmark, di Sweden, di Denmark, dan di Norway. Jadi ka meuhasé tapeubeudoh keulayi bansa Aceh supaya geubeudôh keulayi geusambong peujuangan suci nyoe. Dan nyang ka buet mangat bak awai geutanyoe beudôh, le that tantangan-tantangan nyang geutanyoe hadapi. Luar biasa lawan nyang payah geutanyoe hadapi. Geutanyoe gasien that, hana péng, hana masa. Tapi ureuëng nyang lheueh teken di Helsinki, awaknyan le that jibi péng, keukuasaan. Bak pih lagée nyan, batha pih bacut-bacut, bacut-bacut tarintih ata nyang keulayi, alhamdulillah, 5 thôn lheueh nyan, uroe nyoe, bansa Aceh ka neubuka até uleh Po teu Allah, ka sadar keulayi, dan le nyang ka gisa keulayi, jak mita Aceh Merdeka, jak meusaboh deungon Aceh Merdeka lom. Nyoe beureukat daripada useuha geutanyoe nyang hana habéh-habéh. Jadi nyoe ka deuh peue nyang geutanyoe useuha seulama 5 thôn nyoe, ka neubeudôh lé Po teu. Ka ramé ureuëng seutôt geutanyoe uroe nyoe. Tapi ramé ureuëng seutôt geutanyoe hana meumakna nyan peugét geutanyoe ka tateumé saboh keumeunangan. Maken le ureuëng seutôt geutanyoe, maken payah geutanyoe bak tahandle, bak tapeujak buet. Sehingga geutanyoe uroe nyoe ka payah tapike macam laén, payah tapeubah pikeran geutanyoe. Jadi maken le, karena ka le that ureuëng, ka le ureuëng seutôt geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe meusti beutatu'oh taatô droe teuh. Beutatu'oh udeb berorganisasi, beutatu'oh peugah organisasi, beutatu'oh musyawarah, beutatu'oh peugah komunikasi nyang beutôi sabe keudroe-droe teuh. Meukon meunan, walaupun geutanyoe saban-saban tujuan untuk peumeurdeka nanggroe, karena kon saboh organisasi, sehingga geutanyoe jeuet keu cre-bre cit. Oleh sebab nyan, Presidium ban-ban nyoe dalam minggu ka likot ka geuteuka u Malaysia, nanggroe jiran, untuk geujak bantu rakan-rakan geutanyoe nyang na di keudeh, untuk tapeusaboh rakan-rakan geutanyoe nyang seubeutôi jih tujuan ureuëng nyan mandum untuk Aceh Merdeka, beugisa keulayi bak peujuangan awai. Teutapi kareuna ramé ureuëng di keudeh nyang hana geutu'oh keuwon, hana organisasi nyang jeulaih, maka jih presidium ka geuwoe keudeh geujak tulông rakan geutanyoe di Malaysia untuk peudong saboh wadah nyang leubeh kong, nyang leubeh solid, nyang leubeh rayeuk, nyang leungkap deungon atoran maén, leungkap deungon undang-undang dasar, ADRT, leungkap deungon forum nyang sép untuk geumusyawarah, untuk geuatoe droe geuh, untuk geumita saboh mekanisme nyang beutôi supaya mudah bak geujak buet peujuangan nyoe. Jadi, ulôn tuan keudroe teumasok salah sidroe nyang rhoh dalam tugaih nyan jak woe u nanggroe jiran beurasa untuk jak bantu rakan-rakan di sinan. Alhamdulillah, ulôn tuan kalon keudroe seulama kamoe 3 minggu di sideh, peugöt komunikasi uroe malam deungon rakan-rakan nyang na di sideh. Alhamdulillah, bandum peue nyang tatarget lé geutanyoe ka keumah. Ureuëng geutanyoe nyang seulama nyoe udeb meukelompok-kelompok ka keumah tapeuduek dalam saboh organisasi nyang rayeuk. Jadi hana paké-paké lé, hana dawa-dawi. Mudah-mudahan ukeue taharab lagée nyan cit, meulikot geutanyoe woe keunoe, teutap payah tabantu pat nyang peureulée tabantu. Udeb berorganisasi nyoe peunteng that, walaupun nyan kon tradisi geutanyoe Aceh. Karena walaupun geutanyoe ramé teuh, walaupun geutanyoe tiga teuh, walaupun niet geutanyoe beutôi that, walaupun sentimen keumeurdekaan geutanyoe hebat that, seumangat geutanyoe meuapui-apui, teutapi meunyoe geutanyoe hana tanoh atô droe teuh, geutanyoe keumah jipeureuloh, keumah jipeupaké lé saboh kumpulan jeuhet nyang mubeut, tapi meuatô. Itu atô droe. Seakan geutanyoe ramé nyoe lagée ubôh ie, hana makna teupeu, kana hana tanoh atô droe teuh. Sehingga geutanyoe sabe keudroe-droe teuh, ladôm tameudawa, sabe keudroe-droe teuh. Hana tateumé hadapi musoh. Le that peukara intern. Nyoe dalam buet geutanyoe sidroe-droe, le that geutanyoe payah tapeukeujot peukara peue? Peukara dalaman droe teuh nyang le abéh watée geutanyoe. Nyang meunyoe ureuëng Aceh keu istilah lagée peue keu, abéh baterai bak bulat-bulat teuntée. Paih bulat teuntée, baterai pih abéh, jeuet tanggong ilée. Meunan cit geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe abéh masa bak teupat peukara-peukara intern. Kon bak tahadapi Jakarta. Kadang-kadang leubeh mangat tahadapi Jakarta daripada tahadapi ureuëng droe teuh. Nyang hana muphom-muphom lam peukara organisasi, nyang hana teu'oh pat duduek droe, nyang hana teu'oh mekanisme cara keureuja. Jadi, nyoe nyang paleng peunteng sebenarnya dalam saboh-saboh peujuangan. Dalam peujuangan keumeurdekaan, peujuangan keumeurdekaan nyoe kon peujuangan mudah-mudah mantong. Peujuangan nyang paleng kuat. Jadi, musti na saboh organisasi nyang beutôi, nyang geutanyoe mandum tapeulapan di sinan, tamusyawarah deungon seucara jroh untuk tapeujak buet peujuangan nyoe. Jadi, deungon nyoe, ulôn tuan sendiri secara pribadi dan presidium geuharab that supaya pat na mantong bansa Aceh, geuh di nanggroe atawa di luwa nanggroe, nyang mantong seutia keu peujuangan, nyang mantong geutem sambong buet peujuangan nyoe, supaya geupeudong saboh wadah di sinan untuk mangat jeuet peujak buet meunurot keuadaan di nanggroe nyan. Dan kamoe dari presidium seudia membantu ubena kemampuan kamoe, baik secara lisan, secara moral, atawa mungkin na teumpat-teumpat nyang kamoe jeuet jak langsong keunan jak bantu. Meunyoe geutanyoe na mampu, ék tajak. Tapi nyang peunteng that, pat mantong ureuëng Aceh nyang na lam donya nyoe nyang mantong minat untuk sambong buet suci nyoe, musti geupeugah saboh organisasi. Geupeugah aturan maén, geupeugah undang-undang dasar. Taat kepada undang-undang dasar. Nyan salah saboh cara untuk tapeujuang keumeurdekaan. Disiplin. Ha, lheueh na komitmen, lheueh yakin, ikhlas, beuna disiplin lom. Makna jih, disiplin seutôt aturan. Bék sagai-sagai geutanyoe meulanggar aturan. Karena manusia nyoe geupeujeuet lé Po teuh peunoh deungon aturan. Manusia nyoe geupeugöt deungon aturan. Geutanyoe ureueng Islam geupeugöt, geupeujeuet lé Po teuh geupeugöt aturan. Aturan nyan na dalam Al-Quran, na dalam hadis, na dalam ijma, na dalam qiyas. Hana preh geutanyoe nibak, geukheun nibak aturan. Di rumoh tangga sendiri geutanyoe na aturan cit. Peue aneuk miet jeuet ikalon, peue nyang jeuet ikalon, peue geutanyoe jeuet tapeugah keu aneuk miet, peue nyang jeuet tapeugah. Bandum geutanyoe na aturan lam udeb nyoe. Nyang hana aturan jeuet tapeugah. Ijih hana aturan. Jadi, makajih geutanyoe manusia, sebagai manusia, sebagai pejuang dalam saboh organisasi, geutanyoe musti beutôi-beutôi tatunduk keu aturan organisasi. Meukon lagée nyan, sapeue pih hana jeuet tapeugöt. Nyoe paleng peunteng. Lé ureueng nyoe hana muphom geutanyoe. Aturan, setiap aturan nyan paleng peunteng. Disiplin itu dalam peue hai mantong. Geutanyoe tajak sikula, nibak jak sikula, peureulée na disiplin. Geutanyoe meucit takeureuja, na disiplin. Nyang hana disiplin bak keureuja, geupecat. Makanya, nibak jak sikula, nyang hana disiplin, peue peugah? Ha, diwani ngon awak di, teubiet dari sikula, na cit. Jadi, disiplin nyan dari nyang paleng peunteng nyang laku keu geutanyoe. Geutanyoe ureueng Islam, disiplin nyan disiplin Islam. Ya. Jadi, peue nyang geutam lam Islam, jadi peue nyang jeuet bayar. Lôn tuan kira hana peureulée lé ulôn tuan Malik uroe nyoe.